Karon mga idol na diri among silingan nga among tuwa sa balay nay may mangga na yang gisprayhan atong karon nagbalot siya. Mananap? Ambal kayo? Pangkuan ka nang murag sa lampinig. Kuan pa ning Di ka na ba no? Asa? Balhin, balhin. Okay. Ay, oh, init kay diri ah. Angin ra ba? Sama sifat tasbih tablik antara ini dengan ini keangkaannya seperti kami sebelumnya antara itu